Mimi naanza kata tonge. Mungu akanibariki nipumue. Boga. Mbele abamu kwe mina mwanga pilipili yafa nipumue. Attention, oro kupumua iko na makalite mingi. Mwivi tuko kuwa pretre. Awezi pumua n'importe comment. Elifona pumua, selo na gisi milie inakupatia upumue. Kuko kupumua ya kwanza wanaita kupumua ya Kikristo. Ata muibada uko torize kuipumua. Ile natokaka bien sana. Yusuf. Weye mwenye ko pembeni yako akisantire ile hata jitosha ataka yeye atayencho nani. Ita nizamiri tu. Tia kichwa huku unapumua. Tia kichwa huku hautajitosha kama ilikuwa ya nani.